なんか変なゴブリン族いるんだけど。Good to see you, Master. あ、お前か。Remember me? Bok, the demi-human. You helped me before and retrieved my sewing needle. Please, Master, allow me to serve you as your seamster. I can't make nothing from scratch, but I'm happy to make adjustments to your garments.衣類の調整？あ？あ、軽くなるのか。軽装って書いてあるぞ。俺が現状持ってる鎧で一番重い鱗の鎧、これをちょっと軽くしてもらおうか。あーあーああそうかそうか、軽くしたら当然カット率も下がっちゃうか。じゃあ意味ねえじゃん。なんだこの猿。ご覧になりましたか？マスター、Did you see it? The herb tree. I don't really have the words for this. But I was so dazzled. I felt something stir in my breast. The herb tree is waiting for you, Master. I know it, I do. I feel it in my bones. こいつ役割もらってるってことは主要人物だね。Master, I was wondering.Do you ever make adjustments to your garb yourself? I would, well, rather you let me do the job when possible, please. I don't ask anything in return, you know, and, well, I am your personal seamster after all. ああ、そういえばなんか衣類の調整って選択肢あった気がする。Master, my apologies. Your wardrobe includes the garb of the old demigods.And I'm afraid I can't make adjustments to them. My mum told me once that a royal seamster would do them up in a jiffy. Just wait, Master. 俺持ってるな。Before long, I'll be that good too. 自分で全部できるじゃない。お前に渡すのか。Is that a gift for my undeserving self? Thank you kindly. But what on earth could it?Oh, amazing. I've never seen a golden needle. Not in all my life. With a spectacular royal crest to boot. Are you certain that this is for me? Oh, I can hardly believe it. Have faith in me, Master. I'll polish my craft enough that I deserve this golden gift. I'll be the golden seamster, Bok.Now I'll be able to sew anything, even the threads of the demigods. なんか従順で可愛いな。お前俺の位牌になれ。なんか死ぬほど項目あるんだけど、お願いがあるんです。Master, may I ask you something? Would you mind if I called you Lord? I heard that you and the other tarnished seek the throne of the Elden Lord. Well.I know that you will be the one, and you would make just the manner of kind-hearted lord that I'd wish for. So please, if you would, allow me to call you Lord. おーということを許す。You don't say. Thank you. Thank you. My lord. My lord. ちょっと怖いわ。Lord. Please become Elden Lord.And please let I, Bok the Seamster, remain at your side. これ裏切ったりしないよな。喜んでくれますかね。 Do you think that Mum would be pleased if she knew that I'm as good as any royal seamster now? Oh, it's still not enough. I need to learn how to sew from scratch like her. ゼロから仕立てるってどういうこと？ My lord, have you ever wished you might be born again?Well, they say that Renala of Rhea Lucaria has the power to help people. ああ、もう本来はもっと早く2回目会うんだろうな。Me? Reborn? Oh, look at me. When you're this ugly, well, being reborn, it would hardly make a difference, I'm afraid. お？これあれだね。生まれ変わりするためのアイテムだ。え、こいつ猿から変わるってことか？お前人間なれ、人間に。お
can't be. From my rebirth. But these are precious. Are you certain that it's for me? Oh, oh my lord. How did you know? It was my only wish. My honor you with a decent 変わるぞこれは。待っていてください。My lord, it shouldn't take me long. I'm off to see Renala of Rhea Lucaria. I'll be reborn fresh and new. おい、失敗すんなよ。うわー成功してる。え、お前じゃないの？どうしたの？え？死んでる？え、なんで？どういうこと？え？全然意図がわからない。生まれ変わったけど喋れなくて喋らなかったのか？で、自ら命を絶った？なんでなんだろう？人間の醜さを知ったか？俺の服をずっと仕立ててくれるんじゃなかったのかよ、ボック！俺が位牌になれって言ったから死んだのか。さあ、そしたらね、ラニの部屋で、ラニの部屋っつうか、ラニの塔で、ん？うわ！これ、ブライブか。ラニの塔でイベントがあるってコメ欄に書いてあったんだけどさ、これもしかしてブライブと戦うのか？日本弓に操られちゃうんじゃない？いたわ。あ、喋りかけらんない。ああ、あー、ダメだったか。うわ、すっげえ獣臭くなってる。しかも前の影と全然技が違う。けどそこまで強くないぞ。あ、強えわ。ここなー、マップがちょっと嫌だなー。まあいいか。マジか、ブライブ。結局、イジーが言ってた通りになっちゃったなー。ラニにね、害を及ぼすってね。その図が濃いね。はい。ちょっと。ダメだなこれ。一回、あ、その技は影も使ってきた技じゃん。でもなんか少し違う、派生が増えてる。大丈夫、一回大丈夫で、派生が増えている。おいちょっと待った、全然さ、殴る暇ないんですけど。まあこれゴリ押しでいいな。いやー早い、大丈夫。黒煙あと一発だな。これはね、これ分かったんだよ、黒煙は最初に使うもんじゃない、このフィニッシュで使うの。そうするとこうなるんですわ。うわ、喋りもしねえ、完全に自我失っちゃった。王家のグレートソード、プライ、あー、もう完全に死んだわ。そういえば、維新のとこにも行ってねえな。うわ、ラニはいい感じだったのに、お前はダメだったか。生まれ落ちた運命に背き、ブライブがランニーだけに使えると誓った時、この剣は誓いの証となり、冷たい魔力を帯びた。でもダメだったと。特大剣だし、ちょっと使ってみようか。筋力20力、技量18、知力22か。俺も生まれ直さなきゃダメだな。知力22、技量18、筋力26が最低ステータスだろ。で、生命力はもちろん40まで振って、持久力、あー、結構余裕あるけど、待って、補正、何が一番でかかったっけ？筋力だっけ？まあ、いいや。他はもう全部筋力ぶりで、これでいいだろ。ならなな。うお？I need to do better than this.
This will never kill a god. I can do better than this. It needs to slay a bloody god. どうして急に神を殺すための武器作ってんのか。Oh, it's you. Don't pay me any mind. It's not important. Just lay out your arms. 特にセリフはないか。そしたら王家のグレートソードをプラス1、プラス2、プラス3、プラス4、プラス5、プラス6、プラス7、プラス8、プラス9はやめとくか。居場所のわからぬデミゴッド。 There are four more demigods yet to be located. Mikala of the Helic Tree, the Unalloyed, his twin, Melania, the undefeated swordswoman.Luna Princess Rani, daughter Renala, and the one only known as the Lord of Blood. Rani is said to have cast aside her great rune. So here at the Hold, we seek the whereabouts of the remaining three shard bearers. If you should learn anything of these matters, I'll trade your findings for a hidden treasure or a long-lost rite known only to me.We both desire to stand before the Elden Ring and become Elden Lord. As such, I hope we are compelled to work together. デミゴッドってまだまだいるんだ。ブライブの最後。Unthinkable. How could Blythe? How did he break free from his cell? ああ、僕です。No. More importantly, Blythe became a curse that plagued Lady Rani.Yet even in madness, gave himself to her. I've made a grave misjudgment. And I thought myself a capable war counselor. I'll catch up with you soon enough, Blythe. When I do, I only hope you'll accept my apology. うわー、これ一回祝福に触れたら、そのまま維持死んでそう。はあ、黒煙に焼かれてる。俺が寝てる間にやっちまったか。なんでこれ黒煙なんだろう。イジーの鈴玉、イジーの鏡兜。なんで黒煙な。なんか死体があるわ。こいつと戦ったんだ。でこいつが黒煙使いなのか。ブライブ EG 大義であったっていうのを、ブライブの体験特大剣を持ちラニの装備をまとい EG の死体の前で言う、このエモすぎる展開ね。狼の襲撃、おおかっけえじゃん。おめっちゃかっけえわこれ。てか、知力に20に振ったからさ、多少の魔術ならたしなめるようになったぞ。で、聖杯瓶も2つだけ FP にしよう。てか俺めちゃくちゃいい杖持ってんだけど、知力補正 S で、重力の魔術を強化する。俺も重力使いになれるか。重力弾！まあまあ、これ引き寄せるだけの技だもんな。本命はこっちだよ。岩石弾！あれ？三つあるよな？三つにハンデあるだろ？一つだけなの？まあ、知力22じゃこんなもんか。やるね。三匹！ちょっと待って。三匹か、なるほど。これついに使うとき来たか。この壁沿いぐらいで、狼の襲撃、マジかよ。ブライブ、ちょっとおい大変なことになっちゃったな。この辺でこう壁越しに使う、これがねかなりテクいんだよね。なんだ、一人だけ弓にジョブチェンジ。何やってんの俺。なんかあれだわ、前使ってたやつさ、なんだっけ、大狩りの特大剣だっけ。あれモーション早かったね。普通の特大剣あれだわ、モーション遅くてなんか変な感じがする。
ね、このドラゴンでかすぎじゃね？戦ってみたいんだけど。てかこれロンギヌスの槍じゃんね。これであの巨大ドラゴンと戦ってたんだ。誰が投げてたんだ、こんなでけえの。ガーゴイルだ。これ英雄のガーゴイルだよね。お前も雑魚的になり下がったか。あー、やっぱそうだ。エクスカリバー使えるんだもんな。ちょっと、あそこは、マップが広くてよかったけど、ここは狭すぎんな、ここ。ちょ、狭すぎるよ。それ呼べない？呼べねえわ。よいしょ、ちょ、やばい。一回モフが強えよ。初手狼の襲撃1479か。おい、よいよブライブ。お前黒炎の方が全然強いじゃねえか。固くね、こいつ。もしかして氷が通らないとか、そういう感じかな。いや、ほんとにマップがきつい。このサイズと戦うあれじゃないだろ。待って、この技あれじゃん。黒木剣の剣族の技じゃん。ちなみに黒木剣から死の竜を奪った集団が黒木刃っていう集団らしい。よいしょ。あっぶね。あ、なんだ、後ろのマスコットが殺されてるわ。え、なんか俺生命力下がった。俺こんな低かったっけ。同じ40だよな。でここでブライズアタック、ブレイズ、あいつ名前なんだっけ、覚えにくいんだよな。ブライブガーゴイルの扶桑。強すぎない？ちょっと待って、マジでさ、モブが強すぎるわ。しかもこいつらずる賢いことに一匹で来れんだよな。やるね。いやー、やばい。ここは狼の襲撃。オッケーオッケーオッケー。いや、使える。ガードも削れるしね。FP に回したおかげで、回復が足りなくなってきたな。うおっ！あっ！来た！ゴッドフレイだ！散々名前が出てきたゴッドフレイ！めちゃめちゃ金色なんだけど。へぇー。なんか思ってた見た目と違うわ。こんなジジイだったか。 670？ いやー強い。もういや、でもそこまでね、 HP が高そうなわけじゃなかったから、お前がちゃんとヘイトをうまく買ってくれれば HP、 HP 低くね、これ。今の技あれだ、ルツボの技だ。で FP を回復する。これで40万ソウル拾って、危ねえ、狼の襲撃撃とそっちに竹が向いた時に狼の襲撃。ちょ、これボスに撃つ場所じゃねえな、これ。あ、なんかもう一回撃っちゃった。あ、まあ当たるとでもそれなりには食らうな。衝撃波だけであれか。で、狼の襲撃でおしまい。お前が取るんかい、ラストアタック。いや、こいつに一回負けたのきついな。お守り袋来たわ。なんかそこまで必須のアイテムがないから、強振度を高める、これで狼の襲撃を確実に当てられるようにしよう。
今のも強靭度が高くなったからこそできたスーパーアーマーだよな。ぐわあ、王のルーン、英雄のルーンより上だわ。これ使用により絶大なルーンを得る。もはや使ってみたいわ。10万ルーンぐらいもらえんじゃないの。これはちょっとレアでしょう。苗床の呪い、だってこいつ拷問受けてるもん。クソ食いが殺し怪我した死体に生じる呪い、クソ食い関連のイベントだ。じゃああれか、カニ食いが言ってた友達ってこいつか。いや違うか。あ、これ依頼か。狼の戦技バルグラムタッチの世界、これ2匹だ。火山間のクエの、いやこれ2対1普通にズルだよな。これなんか裏に、あ、え、あ、こいつあれじゃん、戦技売ってくれるやつじゃん。え、待ってね、ちょっと待った。ね、こいつさ、俺が持ってたさ、俺が使ってた黒煙の特大剣持ってる。え、こんなさ、雑魚野郎が普通に持てる代物を俺は使ってたのか。格下がったんだが。黒煙を生み出したやつがつけてたんだろう。こんな雑魚が持つなよ。はぐれ魔術師ビルヘルム、ここで狼の襲撃。うわすごい、お前なかなかいい技持ってんじゃないの。いや一体にズルだなと思ってたらお前が一緒にやってくれるのか。え、うわここ懐かしい、ここあれだよ、転送でさ、飛ばされちゃった場所だ。でさ、何もせずに引っ返したんだよね。帰ってきたわ。まあ、蘇るわな。ただ、あくまでただの巨人だからね、今となっては。わははは、すごい。男らしいね。これも持ってたのか。恵みの雫のタリスマン、 HP をゆっくりと回復する、これ来たなぁ。強靭がうんたらかんたらをもうつけてる場合じゃないね。孤絶した真珠と、これあれか、オートのボスの真珠刀か。よっ、It's just as my noble brother says. I'm a complete fool.I can't believe I thought I could become a champion. どうしたんだよ。 Perhaps I am a fool after all. No, it's worse than that. As things stand, I've given up on the path of revenge and sullied the name of my house. What an easy mark I must have been. なんかかわいそう。この依頼のユーノホスローっつうのはこいつのことなのか、それともこいつの兄のことなのか、どっちなんだろうな。よ、さっきはありがとうな。I had hoped you'd soon return. I have the reward from Lady Tanith. Take it. It's yours by right. ゲルミアの怒り、祈祷か。Let us tread the path of the recusant together till we reach the miserable death that awaits us. 長い付き合いになりそうだな。おお、人間になってる。Oh, it's you. Forgive me.My mind never ceases to churn of late. Well, I know I can trust you. I saw something slithering in the pitch black of night. It entered the room next to this one and never came out. If I'm not mistaken, it took the form of a serpent, just like me. Does the volcano manor hide some secret?
that Lady Tanith has kept from me. I realize that I shouldn't impose, but if you discover anything, would you please share? え、火山館の裏側を伝える。ああ、なんかあれか、秘密の通路みたいになってから、それか。Really? Oh, so there was a secret after all. Oh my, Lady Tanith, my own mother, has deceived me. Was I not born by the grace of a king?ごめん、ちょっとなんか俺全然理解できてないわ。ゾラーヤスの悩み。She said that to you. I should have known something was wrong. The signs were clear enough. Well, Zorias has placed her trust in you. All the more reason I must tell you that some things are better left unknown. Besides, no one should be blamed for their heritage. Think about it.We are resisting the ways of the Erd Tree itself. What matters one's lineage in such a crisis? すれ違いだな。まあいい結末にはならないんだろうな、フロムのゲームだから。Ah, hello. What impeccable timing. This is for you. ポッチへの手紙。You're new here at the manor. But if you complete the request, you can improve your standing.Relax. We're old friends. Time's come to pass the torch, right? Go on, break a leg then. オーズノのトラゴス、その男は氷小遺跡断崖にいる。ちょ、お前パッチただめんどくせえだけじゃねえかよ、自分で狩るのが。しかもオーズノのトラゴスって、これラダーンの時に一緒に戦ってくれたやつだぞ。よう、うんこ野郎。Wait. You have felt the curse. I can smell it on you. The box, yet tender. Apparently my seedbed is ripe and waiting. It was a brief respite, I must say. Go and unshackle my corporeal flesh, trapped in the sewer jail below the capital. Huh? 下水道の鍵。I can kill you and defile your corpse. Then the pox will truly be your own. え、お前も仮の体持ってるってことか。これが仮の体ってこと。ちょっとそれ飽きたからさ、嵐の鷹ディーネにしよっか。こいつ生きてる間自分の攻撃力が 1.2 倍になる爆風をかけてくれるらしい。うわ、意味捨ての地下。ちょっと待て、もらった鍵で来たところちゃうぞ。さらにこの下におるってことか。なんか別マップ来ちゃったんだけど、どうしよう、どっち先行ったらいいんだろう。まあ、まずはこいつを飼ってみるか。あー、見たことない敵だわ。あ、違う、あのデブだけど、なんかなんか防具が違うのかな。何が違うかよくわかんない。てか強くね。あ、違うわ、こんな攻撃しこねえもん。ちゃんと上位互換だ。いや、これなんかローデイルより強いぞ敵。うわー、なんじゃこれやー。手あった？全然見えんかったぞ、この野郎。いって、ここ敵強いな。だってオードより明らかにダメージでかいもんね。これはオード攻略が先かもしんないな。やべえな、マジで。どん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 新しいマップが出てくるもん、このゲーム。半端じゃねえぞ、ボリューム。いや、これやばい。いって、これ弓強いな、結構。あっぶねえ。あっ、あっ、ミルちゃん、あっ、Let me out.
Let me out of here. Must eat more. Defile more. Everything that matters to you. For generations to come. I am the Dung Eater. A scourge upon the living. ちょっと待って、こいつが本体か。え？でも全然冷静じゃないね。円卓にいたやつは相当冷静だったのに。あ、敵ではない。やば、こいつ何？ Who are you? ローデロ。I've been here long enough. I will kill again.And defile each corpse with care. Just to be sure that when they're reborn, they'll be cursed. Along with their children. And their children's children. For all time to come. え、とんでもないやつなんだけど。ここまでなんか最高なキャラは過去作いなかったぞ。な、出ろよ。なんでまた頭ぶつけ始めちゃったのこれ。あれ、いなくなってる。街道の堀でお前を怪我してやるぞ。街道の堀？うわー、うわー、もうなんてことしやがんだよ。マジでとんでもないとこにアイテム配置してる。え、これ金じゃん。グランサスの雷。太鼓竜グランサックスの獲物から削り出した槍。あー、あのでけえドラゴンか。伝説の武器の一つ。大古竜の襲来はローデイルの城壁が破れた歴史上唯一の事例であり、続く古竜たちの戦いとの、書でもあった。やりかー、興味ねえな。技量40だってすごいな。あれ？あ、見たことない、見たことない。なにこれ。変態みたいな装備してんな。はい、うわっ、ディレイ、いやらしい。こいつ間違いなくモブではないな。何かしら落とすな。いや、これ強くない？こいつ隙もねえし。あ、ヒルムが一応びっくりした。ほらほら。いや、これね、黒炎の方が強い。まあ役割は違うか。範囲技となんか単体技だもんな。いや、何も落とさないんかい。また装備が違う。はい。1300か。後ろからやった殴りが。あれ？すんげえ弱えわ。何これ？宝刀の盾のタリスマン。HP が最大の時防御力を高める。あれ？なんかちょっとここに来てね、結構優秀なね、タリスマン出てきたね。は？あ！こいつ！黒き刃じゃん！てめえ！イジールの仇だ！イジールじゃねえわ！イージーの仇だお前！あれ？モブか？これいよいよだね。黄金樹のふもとまで来たもん。さあ誰だ相手は。あ、ムービー付きだ。まあ、そりゃそうか。グレイスレス、タネシュ。What is thy business with these thrones? 俺？ゴドリックじゃねえわ。ああ。ん？ゴドリック・ザ・ゴールデン。The twin prodigies, Mikala and Melania,
ミキラとマリニアまで出てきてないな。ジェネラル・ラダン。ラダン。プライター・ライカード。ライカードは火山か。ルーナ・プリンセス。で、ラニ。ラニ。Willful traitors, all. Thy kind are all of a piece. Pillagers, emboldened by the flame of ambition. Ooh!欲しい。Have it writ upon thy meager grave. ねえ、こいつあれだよね。Thy king Morgoth, last of all kings. モーゴット。あれこいつあれじゃないの？一番最初のボスじゃないの？なんかマグリットみたいなやつ。異名王モーゴット。あ、やっぱそうじゃん。偽名だったってこと？それとも？見てるだけ？あ、やっぱそうじゃん。はい、一発。うわ、なんか3つに、いや分かれるよ。え、待って、ゆでがり口した最悪で、HP が満タン。うわ、マジかよ。まあでもあれだよな、ラニルートでさ、戦った敵に比べたらだよな。いけ D ね、類人だ、ふさわしいだろ。あ、ほんとだ、俺から赤いマークが出てる。これが攻撃力 1.2 倍か。やり、いや、ディレイ恐ろしい。わはは、なかなか独特な攻撃の仕方だね、お前な。でもこいつあんま強くねえわ。うん、当たる要素ない。あ、なにこれ、無限に落ちてくんのか。え、しかも D に普通に HP あるんだけど。なんかバフかけてくれるってことは、なんかサポートに特化したタイプなのかなと思ったら。ナイス D ね。あ、やべ。なんだ、苦しんでる。ちょっと待って、これズルじゃん。これでもこいつがさ、一番最初のさ、なんか、マギリットだっけ、あいつだとしたらさ、うおー、急に出血だ。だとしたらさ、もう一番最初から俺のこと殺そうとしてたってことだね。あ、これ絶対勝てるわ。うわ、なんだこれ。大丈夫。あ、危ねえ、ルーン回収してなかった。まあもうルーンあっても使わねえからな。いいね、よくやった、もう十分で、今青瓶飲んで、大丈夫、大ジョバナイ、全部出血になるんだ。うわー、やばい、もうガッと攻めちゃう、もう危ねえ。縦に避けら、やばい、ちょっと待った、おい、攻撃する暇ねえじゃねえかよこれ。大丈夫、オッケー、ジャンプ切り、大丈夫じゃない、いや回復飲んじゃっていい。で、満タンの時に攻撃が、あんま機械、ジャンプで、これどう避けんのこれ、ちょっと、いや、もうあと一発なんだよ、普通に殴ればいいよ。俺、オッケー、
ーゴットの大ルーン、異味王の追憶、話しかける？え？おじいちゃん、もう食べたでしょ晩ご飯。Tree wards off all who deign approach. We are all forsaken. なんか王にしては威厳がないな。変われ俺と。None may claim the title of Elden Lord. Thy deeds.Shall be met with failure, just as I. なれなかったの？うわー、扉かこれ。茨の壁に触れる。拒絶の棘が全てを拒んでいる。誰も黄金樹に入ることはできない。え？ちょ、どうすんの？おい。Hello again, old friend.Allow me a moment to converse with you. You are unable to enter the Erd Tree. No? Prevented by the mantle of barbs. The thorns are impenetrable. A husk of the Erd Tree's being that spurns all that exists without. The only way to stand before the Elden Ring and become the Elden Lord is to pass the thorns. My purpose.Serves to aid in that very act. So I'd like you to undertake a new journey with me to the Flame of Ruin, far above the clouds, upon the snowy mountain tops of the giants. Then I can set the Erd Tree aflame and guide you down the path to becoming Elden Lord. ロルドの割り符、地図に赤い印が書き込まれました。あー、なんかあれだ、こいつの祝福かなんかで封印されてるみたいな場所あったな、そこか。